Evo sad. Ovdje ćemo I gore, da. A? Ovdje I gore. Dobro. Šta imaš? Eno nažit. Viš ovo ima. Viš ovo. A, imaš ono. Čekaj, te imaš. Počekiš? Hajde ja dole, izviš, obrati. Ne znam te viš. Evo. Šta je, čekić nosiš? Ja, da moramo raditi. Treba da moramo uzeti želje. Ja, ne moraj drugi čuti. Evo bav. Hvala. Rasprinul. Hai sad gore. Eto ti to. Hajde. I bro, gdje nam reci šta je tu, šta je imali, šta od željeza, može li se naći, šta je tu? Pa ima ponešto se najdi. A ima I koje drvo evo. Ima I koje drvo. Šta su ljudi bacali tu? Pa imao svašta. Ovo je smetište I pitam otkad je ovo smetište davno. Ovako dođemo pa prigledamo. Dođemo svašta, malo željeza. Koliko ima. Znaš. Pa je li teško, je li naporno? Pa ja šta je, ali šta mi nije. Nije kad se mora. Piši Sal da to raskroji. Ček. Salih. A? Gdje si ide tamo? Ajde. Tako. Je li to neki stari kauč? A? Dovuklo kauče. hormone, svašta razvolilo, bocilo. Baš u prirodu. Ha? Baš u prirodu, rekao. Prirodu, ja. Evo vidiš. Ne mora biti ljepši. Ali eto, ljudi svašta radi, bola. Svašta ljudi radi. Ovo mjesto komunalno da radi, da voze. Takvi smo mi Bosanci, a hoćemo kobajagi u Evropu. Ne veremo mi dalje i maknuti do izakući. Kaka je Evropa? A ko baca smeće tu? Vjeruj mi, nema ko ne baca. Evo ovo, vidiš ovo ovdje. Sam ja kasno za ovo doznao. Ovo je čovjek mijenio kompletnu kuću, znaš, onu namještave. Kasno doznao, ama bilo, kaže čovjek, sve novo. I bacio ovdje. Ba ja. Ali sam kasno ja doznao, nisam znao za ovo. A koliko ima ovakvih smetlišta ovdje? Moj, eto još gore jedno ovako. Pa babo gore još jedno, još veći. Ha? A vidi evo ga, vidi dole. Koliko je dole? Gledaj dole koliko je. Pa eto ti sela vidiš tamo, eto ga tamo nema. Eto ne znam koliko ima metara. Evo ti vamo imaš džotlaj možda, ne znam, 500 metara. Eto ti džotlaj tamo. Pa šta je sa inspekcijama, sa vlastima? Pa ne ima to vlast, inspekcije su samo za sirotinju. Ma ja bolam za šugu, a za one što imaju ne ima tu inspekcije ni ništa. To je posebna kasta, jel? Ma ja bolam. Da sam ovo ja dovuku, da sam bio centralno. Da. Ali eto, nisam ja, jebi ga. Drži. Pa zar nisu mogli nekom pokloniti tu? Pa sad ti kažem, čovjek mi rekao, ali kasno mi rekao kad sam došao već onog kiša, znaš, natrhla ga. Ama sve novo bilo, bolan. Ne daj u kaki, bolan. Pa jel teško tim čekićem udarati? Pa nije meni, šta ja znao. Voda naučio, šta li? Lako je kad naučiš, kad moraš. A onaj ko nije, njemu je teško kašku nosat, bola, šta ti je? Evo ti ovo. Da. I koliko vi danas možete, evo, toga skupite prilike? Što ja znam, zavisi koliko imao, šta imao. A neka, ne, slabo je to, nije to više ko prija, bola. Nema. Obralo se. Nema. Moglo je se prija naći, joj. A sad nema, slabo. A kažu, više nisu samo Romi na smeću, jel? Pa kakvi, pa vidio sam više cigan od njiha. Pa jel tako? Vidio sam veći Rom od njiha. Šta ću ja, Bože? Kakav nam zakon. Lijep, pametan, doneću. Hoćeš li moći 20 maraka iz glavite odakle? Daj Bože. A? Daj Bože. Iz tvojih usta u Božje uši. Možeš sad dole ići? Ha? Možeš dole ići? A trebam dole ići, ali... Aj polako. A šta su ono, fotelje od... Daj mi čakiju. Kreveti. Daj mi čakiju. Evo ti. Ne moram propora da vidim malo žica. Moraš odal dole. Ali bez stativa. Ha? Evo cinovo. Liminka. Ja jednom ondak imaš, jedna. Evo, sad ću. Aj, lakši si od mene, tu do. Evo, odmah. Vidim. Eto tu i gore, eto. Vidim. Ja ću ovako, polako. Polako. Opasno, ima stakla, je. Čes? Evo ovdje. Eto ti toj gume. Evo ovdje. Aha. Evo od svađa. Šta je dole liko bacila? Pa što bi sam? Ovako dole. I ovo valja. Tam se skine i... Mora i ovo ići. Imali šta igru? Hoj! Ha? Imali šta? Pa nema slabo. Neka. Nema slabo. Gledam da dođem do njih, a onda je oni seći, a šta je ono? Ja. Ovdje je neka bila velika deponija. Našao sam, Srećko, kuka. Evo kuke. Kuke željezni. Evo kuka. Evo ovo ćemo. Nema. Evo ih, vidi koji. Biće 20-ka. Biće. Evo još jedna. Daj. Evo vam dole još. Evo, eto još. Evo. Eto da ti nije ispao mikrofon, ne bi ni našao. Jebemo mater, eto vid vraga. Evo još dvije. Da. Evo još. Bi tri. Kud je njeha hitla vliko dol? Ti vidio daleko i baca. Zovete, Srećko. Ja? Hajde vi polako, idemo na drugo. Hajde tu ima gore. Dobro, eto nas. Jebute cipale. Eno, još jedna dole. Je li ovako ista? Ja. Ozbiljno? Ja. Ostavite tu i kuka, hajde unesi. Čekaj, evo. Ako je ovako? Ima jedno dole. Blamo ti, ona, otkači se. Neće, evo u džepu. Eto još jedna. Ne moraš tu, da je vakuum, vidiš? Da ne bi ja razbio nos, vidiš. Ja ću ponijeti kuke. Imam mi žene bolan. Ima ovaka. Nije to, bolan si čorav. Polako, nema. Je li ima ova ili nema? Nema. Ha? Nema. Eto je tamo. Eno je tamo pravo. Evo je. Eto je. Ponesi. Lava. Evo. Eto, ja sam uzeo. Drži, evo te. Sviš tu? Boč. Ja uzeo kuke, drži bolan cipale. Jedan imali još. Evo ti klišća, ovdje nemoj zaboraviti. Da. A ja ću, evo ovako. Hajde. A ja ću ovako. Opasno ovdje hodat. Tako ovo. Evo. Šta ste našli? Evo našli kuke. Kuke? Vidi kuka koji je. Od čega su? Zašto su? Od zamesa valjda. Ovo su zamesa kuke. Od čega su pravljene? Mogu li se prodati? Nemam pojma, ovo je željezo, ali ono cinkovano. Ja? Vidi, prave kuke. Na ovu pušicu. Vidi. Evo. Za višavca, za pičancu. A vidim da si se umorio. Ma nisam. Maš i ovo? Niko si ne nosi. Evo. Šta si ti našao? Evo, željeza. Od kreveta. Pa na ovome je željeza, pa ćemo kod kuće. Pa ćemo kod kuće povati. Ja? Hvala. Ugodno skoristim trba i drva. Čekaj, Sali, oće. Aj ti. Čekaj, Sali. Čekaj, Sali. Morat ćemo. A, morat ćeš. Znaš da moraš i morat ćeš. Tako. Eto ga. Evo, tvoj, pop. Evo još. Evo još imao. Eto. A bude li slučajeva da se povrijedite? Bude još ta rodi. Bude, bude. Znaš šta je sad najgori? Zmije. Čuj. Ja. Sad su zmije najgori. Evo. Pa jeste li vidjeli? Pa još te sam. No stojao, znao sam stajat na njoj. Pa ja sam malo poglu čovjek. Čekaj da zakon. Mali ugledam, kaže baba skloni se. Pa ja skloni se da ga ne bi. Ja odmah mi klikaj prorade šta je. Ali se sam sklonim. Dok me nije... I gdje ćemo sada? Evo ovdje gore jedno. 100 metara, 150. Novo smeta? Pa ja. Dobro, može. Pa jes mešin. Čuj. Ma joj. Ma joj. Bravo, evo ga zapalo, izgorilo, viš željeza. Ima. Ima, Sale. Hajmo. Haj, jebote se. Hajde. A bravo. Pa šta je to? Zapalo ga, sad ima željeza. Ima, ima. Pa je to krenet? Ja. Krevet, krevet. Može se samo spržiti. Evo ima i ovdje. Makar. Ko je zapalio? Pa nema pojma, neko jest. Neko jest, Srećko. Evo, evo željeza. Evo i bakra. Ima. Ima, ima. Ima i bakra. Ima, ima. Zna Bog za Ibrahima svog. Bakar u džep. Sve ne bolan. A? Sve izgorilo. Pa plašite li se da se ne razbolite? A što bi, Srećko? Plašim mene samo straha da nisam gladan, bolan. Mora se raditi. Da se mene straha, plašim se da gladi. A ovo, nema straha. Kakav strah? Koga je strah, nek se ubije. Kako donosi ovdje smeće? Po narod osvakli. Ovi što auta pravi, na? U dozdo. Firme. U dozdo, sabili. Dovlači. Ha. Ima, ima. Ima, ima i guma. Vidi koje su dole, milioni. Evo još bakre. Evo me čini od auta. Opa! Vidi. Prilovu. Bude li kakav novčanik ili para? Ne, ne, to se neće niko zajebati. Toga nema. Što si je mala mršava kovrana? Ovo nije. Evo ga. Čelo! Abav. Evo ti sinevi kabla. Da, da. Opa. Da, kablovi. Oho. Ima, ima. Vidi, vidi. Ima, ima. Vidi. Ima i remenova od auta ima. Eta. Da, da. Evo. Ume. Bude li ženskih gaća? Ha? Bude li ženskih gaća? Pa bude svega. Erotike koliko hoćeš. Evo ima i limenki. Može li se i to prodat? More. Ali one idu posebno. Jeli? Jeste. Mome, kako ti je brzo problem, ali pobar ti se. Znaš, one ne mogu gdje je željezo. One idu posebno. A mogu se i one praviti. Ja, ali kako ti sali možeš raditi kad si bolestan tako? A šta ću ti, Srećko, teško je. Teško stvarno jest. Ali moram. Moram, onaj, da bi uzeo sebi vreću brašna u kući. Da bi imao šta jest. Neka nađem 50 kila, neka ne nađem. Kako kad? Teško jest. A šta ću, moram živit. Mora se radit da bi imao čovjek. Ako ne radiš, nemaš ništa. 100% invalid, a šta ću? Bolestan jesam, ali... Pomažeš i oranje i kopanje? Pomažem. Vodaš konja? Pomažem sve. Šta mogu? Šta ne mogu. A ništa mi nije teško. A bab. Evo. Samo malo. Evo vidi. Koliko je to ide više? Evo ovako. Ta laž, kako šta ja tu. Ta laž, brate. Kako ta djeta laž? Nešto. Rekao, mali je onaj fenomen. Fenomen djeta. Nemaš ti šta. Šta će ti 100% invalidu reći? On hoće jadnik, ima srce, eto. Ima mi volju. Dok drugi sjede, plaću, djavuću. On vidi šta sa mnom radi. Evo. Neko ima sve, a neće ništa. Bob, to će kad ima sve. Ja koji nemam, ja hoću Bogan. Ništa mi nije teško. Ne volim ukrast. Ne volim cafalk. Volim više s babom provesti ovako. Željezo jest. To su federi od kreveta, jel? A. Nekaj se na tom valju, jel? Evo ga. Sad valja. Čuj. Vidi bola šta smo sad broj. Si punio sal vodi? Nisam. Hajdik nisi. A ja nisam. Ovako se potrafi, vidiš. Zapali. I onda mi potrafimo. A bude li da ništa ne bude? Ovako bude. Promašite. A nekad ne bude ništa. Sam se zakrene, ima hekući. Saš. Ovo je dobar dan, jel? Ha? Ovo je dobar dan. Ovo je odličan dan. I mora se uzeti. I brašno mora se jukću nešto uzeti. Pa evo još ovako dvopu, znači ima. Znaš, kod kući ostaviš, sabereš da moraš onaj... Turu bar imati, znaš. Imaš rad čega dole saći onom, na vagu. Ovo još malo je ovo za sajam, ali dobro je. Dobro je, znači još jedno će ovako, mora se saći na vagu. Koliko je sad otkup toga? Ha? Koliko je otkup željeza? Pa te kažu, sada je se popila 70 feringa. Nešto bolje, jel? Još bolje, kako nije bolje. Koliko je bila cijena? Pa bila mu je prvo 30, pa 40, pa 50, pa evo sad 70. Hoće li na Marku izaći? E, svašta je moguće. Svašta je moguće.